Salme kultuurikeskus oli rekonstrueerimistööde tõttu tükk aega suletud. Lähme piilume sisse, et taasavastada siin pakutavaid võimalusi. Salme kultuurikeskuse taasavamispeol sai osaleda Salme tutvustavatel ekskursioonidel, nautida lasteetendust või lihtsalt kontserti kuulata. Inimestel, kes üle hulga aja taas Salmesse sattusid, olid emotsioonid ülevad. Siin olid minu nooruse ajal peod ja igasugused muud üritused. Väga põnev oli, polnud väga mu käinud, sai lastega käia marionette teatrietendust vaatamas, siis vaadata ringi ja... Väikene saal, mida paljud mäletavad legendaarse tantsusaalina, on läbinud täieliku uuenduse. Hetkel Linnateatri kasutuses oleva suure saali kõige suuremaks uuenduseks on see, et lava asub nüüd publikule lähemal. Kultuurse kogunemispaiga kohvik Leelo asetus on aga täpselt selline nagu ammustel aegadel. Kohvik ise küll ei ole veel oma tegevust alustanud, seal ei otses süüa ei saa, aga me algselt, kui me planeerisime kohvikut, siis tegelikult see oligi mõeldud multifunktsionaalsena, et seal on võimalik kontserte anda, etendusi anda ja lisaks igapäevane toitlustuskoht. Teater Marionett on Salmes tegutsenud juba üle 20 aasta. Sellist spetsiifilist lava ei ole nagu Eestis ega siin Baltikumis ka kuskil läheduses. Nii et selleks me oleme väga nagu aheldatud selle maja külge ja saame tööd teha ainult siin. Kuidas sinule Marionetti teatri etendus meeldis? Väga, sest seal lõpus sai minna ise vaatama, kuidas seda tehti ja nukke proovida. Üks minu eesmärk, mida ma kultuurikeskuses tahaksin teha, on see, et ruum oleks võimalikult multifunktsionaalne. Ehk siis meil võiks toimuda all kohvikus midagi, teatrisaalis midagi, üleval kolmandal korrusel. Iga tahes tasub külastuskäik taasavatud Salme kultuurikeskusesse ette võtta, sest seal saab toimuma palju põnevat.